Kiek mal, Mama. Hey, hest bestahn. Wat moi. Cool. Aver nu, wo du sülvst Auto fohren döst, mien Kind, ne? Ja. Nett even heff ik en Mercedes vör mi hatt, dor satt en ollen Opa in. Hest du, de is an di vörbifohren. De is ja bloot 30 fohren, wo 70 was. Över süksen dürst du di nooit opregen. Denk immer an de ne'e Mauderke, de is ok al bold so oolt. Un ik hoop, dat ik dor nooit so dör de Gegend kruup. Un nu gahn wi unsen Auto bekieken. Ja, dat finn ik ok total leev von di. Ja, dat maak ik doch geern. Ja. Ik hebb dor noch en Fraag an di. Ja. Du hest immer seggt, de Storke hett mi brocht. Ja. Un di un Oma un Opa ok? Ja, natürlich. Du weetst doch, as du en Süster oder en Bröer hebben wullst. De Kluntje op Fensterbank. Genau, ik hebb immer an di seggt, legg en Kluntje op Fensterbank, irgendwenn kummt Storke un haalt de Kluntje un bitt mi in't Been. Ja. Un so hett dat ok west. En poor Maand later hest du en Süsterke kregen. Also harr de letzte dree Generationen keen Verkehr? Jenny, wi sünd immer all lopen. Keeneen hett Verkehr. Denn harr ik ok keen Verkehr. Du löövst ok noch an Wiehnachtsmann, oder? Ja. Oh Gott.